But Michael. Kandi se Michael. Michael nawe. Friend of my father's getting into it. Hari inshuti ya data ibiri imigira ngo yuko ukuntu bagabanya ibyaha bye n'ibihano bye. Nobody's going to pursue you on this. Ariko nawe naho umwe ngo bizarangira tongeye guhigwa kuko byagaragaye ko byose byakoze byari amacu yo kubohoza mukuru we. I'll go see what I can find. Sige kanzangane kwenda arimo akantu umuntu yanywa mbazanire dore muranashonje. Banza kora imirimo ya kidamu. Yajanga afite imbunda. Naravuga avuga ngo ntabwo gihigwa kamaze nkwereka nge simbyizeye. Ntabwo imbunda nayishyira hasi kiteka ujya ku meza. Help me out of this. Fashanga aho mpambo riripingo. Bayika amapingu kuyasetsa rebaho. Mikayiri. Pinga yo kubitamo gato ahangaha. Inkiri gito rigashwanyuka. Bakira aho tayari Kim. Yabagezeho. Kim yabagezeho. You want the money? Faranga basa mutira jana wari ushaka. Take it. Ngaho yajane. You think this is about the money? Faranga jaka niyo nkurikiye. Ata mumaza amafaranga arahayagorwa. Like 5 million? Faranga arahayagorwa. My brother's been exonerated. Kuru ancaca muvuyeho. Leta mo bari ntaga gihigwa. You may be done with us. Erega wasanga leta bimeze ngaho birangiye itakimuhiga. We're done with you. Ariko twe ntago ibyacu birarangira. With me. Let my brother go. Ngaho reka muri mwanjye agende. Oya. That's sweet. You don't hear that much anymore, that sort of fidelity. And families. 2 brothers that will go to the ends of the earth. Gose mufite umuryango w'agatangaza. Wa muryango ni wakundana cyane hahandi umwe akwitangira undi kugeza n'ahapfa. Too bad only one will survive. Bakira isasu mutima. Byaravuze. Kim mu mutima nano guca ku ruhande baramuhaye. Ya! Bakimurasa ni Sara umwirasiye. Kandi dudire ngo polisi irabyivangamo. Yari naho hafi ikogereye hafi aho. Ntago nzi polisi yaburiwe nande ikogereye hafi aho ngaho. Twabonye amakuru avuga ngo bakeneye umwe muri bano bombi. Ntago nzi ukeneye n'ubuhe. Dore ngane polisi abakurikira. Polisi yari naho hafi meze nk'ayigogereye. Yari yatabajwe ngira ngo yitegure icungire hafi agiye kuba akantu. Bari bayiriye akara. Bari rukanse. Byari birangiye kandi bisubira udubi. Kwica umuntu ahantu ariho hose ku isi ni icyaha. Tayari karabaye.